Comme aujourd'hui la mer est belle et délicate. Elle fut, tout le jour, vaporeuse et nacrée, avec de grands frissons de lumière dorée, sous un ciel d'un gris fin, veiné comme une agate. Puis ce ciel s'est ouvert d'une fente écarlate, et la pensive mer qui devenait cendrée, d'une pourpre lueur soudain s'est colorée, douce lueur où tout caresse et rien n'éclate. Dans les pays divins par-delà le soleil, on donne quelque noble et merveilleuse fête, d'où s'échappe un rayon si mollement vermeil, qui vient éparpiller des roses sur le faîte, de tous ces flots bercés d'un lumineux sommeil. Ah, si de jours pareils notre vie était faite. Voici que dans tes yeux brillent encore des pleurs, dans tes yeux bleus rêveurs qui sont tout mon rêve. Hélas, ma bien-aimée, un ange armé d'un glaive, qui dans nos cœurs blessés enfonce ses lueurs, veille et nous interdit le jardin des bonheurs. Et si jamais, un jour, notre attente s'achève, nous n'y pénétrerons, ô mélancolique Ève, qu'avec des fronts marqués de nos longues pâleurs. Les ombrages tremblants des saules et des charmes, un feuillage craintif et toujours plein d'alarmes, par la plante du vent tristement effleurée. Ce sont là les bosquets de notre amour navré. Et pourtant, voudrais-tu ne pas verser ces larmes? Ont-ils connu l'amour, ceux qui n'ont point pleuré? Ferme le livre, ami, où nous venons de lire. Nos cœurs sont jusqu'au bord remplis de sa beauté, consacre un amour longuement tourmenté, et dans nos deux esprits frémit la même lyre. La douceur de ces vers dans ce doux soir respire, soir de mélancolie et de sérénité, tendu de lilas pâle et d'azur argenté. La même flamme en nous brûle comme une mire. Viens, marchons du côté où le soleil s'abaisse, voilé par des vapeurs ainsi qu'un instant soir. Il va dans ce beau ciel mourir avec noblesse, comme un cœur qu'un devoir fier et douloureux blesse. Ainsi saignent nos cœurs. Viens, allons nous asseoir dans les prés veloutés par le rayon du soir. Parfois, lassé de vivre en cette vie austère, dans le pesant caveau des lois et des devoirs, où des anneaux d'airain enchaînent nos vouloirs, où notre amour attend le mot qui le libère, ainsi que des captifs qui laissent leurs espoirs s'échapper loin des murs où leur corps désespère. Nous allons, quand aucun souffle léger n'altère la limpide beauté des soirs, des divins soirs. Nous allons, attristés et muets, sur la grève, et nous laissons
gagné d'un insensible rêve, hors de réalité rigide et clastrale, nos âmes s'envolaient, libres et nuptiales, aux jardins azurés où le lit d'or se lève, quand le ciel se fleurit de ses fleurs sidérales. Nous allons tous les jours à la petite baie, parmi ses sables plats, dans son cirque de dunes. Tantôt elle s'emplit d'eau vigoureuse et gaie, quand les vents et les flots déposent leur rancune. Tantôt, sous leur colère, elle tremble et s'effraie, et tantôt elle est vide, et ses longues lagunes sont pleines sous le ciel que la brise balaie, de lourds soleils sanglants ou de tremblantes lunes. Quelquefois, mais plutôt, ces franges d'algues vertes, par la mer qui descend récemment découverte, luisent avec douceur sous des rayons obliques. Et parfois des brouillards traînant à sa surface en font le monde étrange aux lumières mystiques. Un rêve pâle où tout se dissout et s'efface. Nous étions arrivés, le soir, dans le vieux port, où toit rouge et bas est rongé par l'embrun qui s'épaule entre eux, tassé dans un coin brun de falaise, et port gardé par un vieux fort. Il faisait doux. La mer était à moitié basse. De pourpres flaques d'or luisaient sur la grève. Et, sur le petit môle, on voyait, comme un rêve, des ombres qui balaient en chantant à voix lasse. Dans un ciel encore clairé semé de nuages, se dessinaient le mât, la vergue, les cordages, et les boules d'osier ajourées du signal, qui dresse sa tour blanche au bout de l'estacade. Et, sur le chaland fer qui regarde la rade, se hissait lentement le feu vert d'un fanal. Au bord du quai désert, nous vîmes nous asseoir, sans presque nous parler, et ta main dans la mienne. Nous écoutions la mer, sous la chute du soir, se plaindre sur la grève à présent incertaine. Les vagues en sanglots disent leur désespoir, aux rochers loin desquels le reflux les entraîne. Elles ne pourront plus, jamais plus le revoir. D'autres vagues viendront vers eux à la mer pleine. Elles se traînent loin du rivage effacé. Écoute quel chagrin presque humain les tourmente, et quel adieu gémit dans leurs cris dispersés. Je t'ai senti trembler dans les plis de ta mante. Je soulevais ton front obstinément baissé. Tu sanglotais aussi, triste, aussi triste amante. Le brouillard s'épaissit sur la mer douce et molle.
Les flots semblent de teint fondu tant ils sont lourds, agrandis d'une épaisse et rougeâtre auréole de sang et soleil morne, éteint et sans contour. L'énorme goéland qui sur nos têtes vole, et dont soudain les cris se font lointains et sourds, se dissipe et se perd à l'instant qu'elle nous frôle, et l'œil ne peut fermer ses cercles, lents et courts. Pourtant j'écoute encore leur frémir sous sa plume, sans qu'on discerne à rien qu'un fantôme. On entend, coupé d'un bruit de fer sur l'écran tressautant, et pareil à celui de marteau sur l'enclume, les chants des matelots tournant le cabestan sur un bateau pêcheur suspendu dans la brume. Lorsque nous revenons par la rude falaise, à l'heure où l'eau qui bat ses pieds devient noire, tandis que, plus avant, la houle qui s'apaise, de grands reflets mouvants et livides se moirent, et que sur l'horizon, comme un reste de gloire, dans les cendres du jour meurt un amas de braise. Tu t'arrêtes souvent au bout du promontoire, où glissent des rochers sur les pentes de glace. Et tu cherches, debout dans le jour qui défaille, quel forgeron puissant qui dans l'ombre travaille, quel forgeron puissant au labeur éternel, dont la forge invisible la nuit se rallume, fait, sous son lourd marteau, jaillir de son enclume les flamèches de feu qui volent dans le ciel. Lorsqu'après de longs mois qui nous ont séparés, nous sommes réunis pour quelques heures brèves, soit dans les bois déserts par l'automne empourpré, ou sur le triste bord abandonné des grèves. Tu veux, dans ces instants longuement espérés, et dans ces fleurs du temps qui sont de courtes trêves, sur le fut des jours par l'exil dévoré, tu veux, dans ces instants qu'ont tant rêvé nos rêves, que je dise ma vie, que je te raconte, que l'espoir me soutient, que l'effort je surmonte, que le travail ont repris mes soirs laborieux, que m'importe ma vie et ses morceaux brisés. Que veux-tu que je vois en dehors de tes yeux? Quel mot veux-tu que j'ai autre que des baisers? Dans le jour affaibli des grises cathédrales, quand l'ombre sort des murs et s'étend sur les dalles, en effaçant les noms des morts couchés sous elle, tandis que la clarté, fuyant au fond des ailes, monte vers les vitraux des initiales, dans leur enlacement de lettres nuptiales, s'allume tout à coup parmi les branches grêles, de rosiers transparents tout fleuris d'étincelles, que deux fois nous avons, assis près d'un pilier, sans parler, en ce grand silence hospitalier, mieux senti notre exil sous ces derniers rayons. Puis il fallait gagner, par quelques mornes rues, au volet déjà clos d'une ville déchue,
la station obscure où nous nous séparions. Nous avons fait de nos deux cœurs un seul tissu, unis comme le sont la chaîne avec la trame. Ils se sont lentement mêlés à notre insu, tremblant au même vent comme un seul oriflamme. Ainsi chacun de nous dans son âme a reçu, jusqu'au profond de lui, filtre de l'autre âme. Il n'est pas un chagrin, pas un espoir déçu, qui ne blesse les deux d'un même trait de l'âme. Mais, comme on ne saurait faire luire une soie, sans un même reflet des fils entrecroisés, nos cœurs n'ont qu'un éclat dans une même joie. Ils ne seront pas rien ni jamais divisés. À les frapper tous deux, un seul coup peut suffire. Comme tout est atteint dans le drap qu'on déchire. Notre amour a vécu de tant de sacrifices. Il a tant immolé de désirs et d'espoir. Il a derrière lui laissé tant d'édifices, où sur le banc de marbre il avait cru s'asseoir. Repris tant de chemins sous de nouveaux cilices, conduit tant de matins aux tristesses du soir, cueilli tant de douleurs dans le champ des délices, tant vu sans arriver, tant voulu sans pouvoir. Et devant lui s'étend une si longue grève, menaçante, blafarde, à la joie interdite, et dont le sol méchant de roquemorne se crève. Que si, de la nuée où la clarté palpite, une voix ne criait « Votre bonheur se lève », nous nous regarderions pris de terreur subite. Sans doute notre amour ne vint pas le destin. Nous demeurons soumis à toute la souffrance, où l'homme va butant de son pain sur terre. Le malheur ne connaît ni faveur ni clémence. Si nous savons aussi qu'un jour, proche ou lointain, fera de cet amour une âpre souvenance, dont l'un de nous vivra dans son chagrin hautain, de trépas ne connaît ni faveur ni clémence. Mais nous aurons du moins fait face à la douleur, avec des cœurs plus forts du nœud qui les rassemble. Nous aurons quelquefois eu des fêtes de cœur, beaux éclairs où le ciel un instant lui et tremble. Et nous aurons tenté à bien aimer, ensemble, un essai courageux et noble de bonheur. Des nuages pesants glissent sur le ciel gris, et des plaques d'étain luisent sur la mer grise, qui s'éteignent soudain à nos regards surpris, sa brise entrée que la houle divise. Jusqu'aux deux caps abrumés dans l'horizon épris, parfois une lueur incertaine agonise,
sur un pan de falaise. On dirait des débris, de clarté que le choc des brumes pulvérise. Un rayon de soleil blafard et fugitif sur un cap éloigné frappe des dunes pâles, où luit le rouge toit d'une maison perdue. Brève apparition tremblante, confondue dans les mornes brouillards roulés par les rafales, et changée aussitôt en un rêve pensif. Sur les dunes, là-bas, sur le cap orageux, dans la maison au toit rouge, chair attristée, dans la maison perdue des vents tourmentés, veux-tu que nous allions sous ce ciel douloureux? Nous vivrons en ayant sans cesse sous nos yeux des rayons traversés par la pluie emportée, des nuages pressant leur fuite illimitée, et les jets blancs des flots sur les rochers fumeux. Nous verrons naître au loin de rapides lueurs, fragiles fleurs d'argent calices de brume, qui s'éteignent soudain pour s'entr'ouvrir ailleurs. Et, sur la vaste mer sombre sous son écume, promenant dans le ciel une floraison pâle, lui prête quelque grâce étrange et boréale. Un fanal vert s'allume au bout de la jetée, dans le ciel où pâlit une clarté bleuâtre. Par de vagues blancheurs tremblantes tachetées, derniers efforts du jour lassé de se débattre. Sur la tragique mer qui, hors d'un fond noirâtre, pousse sous son rayon une houle argentée, il pose doucement une lueur verdâtre par les puissants remous tordus et reflétés. Mais, dans le ciel plus sombre et maintenant calmé, où le tardif trépas du jour est consommé, il palpite, agité pendant un court moment, puis se calme à son tour, et lui paisiblement, comme une merveilleuse et splendide émeraude, tandis que le décor des astres s'échafaude. Nous suivions les flots gris, mélancoliques amis, les longs flots gris plaintifs, dans la voix ténue, quand le soir sur la mer pose son accalmie. Un soleil d'or pâli que barrait une nue, glissant au pli plus lent de la houle blêmie, touchait quelques gazons sur la falaise nue. Nous suivions de longs flots l'écume continue, l'écume des flots gris, mélancolique ami. Tu disais les douceurs de cet homme que j'aime, ton âme où le bonheur garde un air de tristesse, ton âme endolorie et grave, où l'espoir même sait qu'il ne tiendra pas son entière promesse. Ton âme est résignée à ses hautes sagesses, et dont ce soir d'or pâle était vraiment l'emblème. La nuit froide descend,
l'immense baie vide. Dans ces sables brunis brillent des lignes d'eau. Sur le ciel clair encore d'une clarté livide, se dressent les manoirs épanchés d'un bateau. Au sommet de la digue où le sentier nous guide, un berger sombre amène un indistinct troupeau. Et parfois, à nos pieds, le glissement rapide d'une bête de nuit pouvant un roseau. Nous prenons le chemin qui par le bois brèche. Dans la noirceur qui semble encore plus s'obscurcir, sous les deux phares dont le feu vient de jaillir, la moindre lueur prend l'air menaçant d'un piège. Et j'aime ces retours qui te font mieux sentir que je suis près de toi et que je te protège. Une tempête souffle, et sur l'immense plage s'appesantit un ciel presque noir et cruel, où s'obstine le vol grisâtre d'un pétrel qui le rend plus funèbre encore et plus sauvage. Un tourbillon de sable éperdu se propage vers un horizon blême où tout semble irréel. Il traîne sur la dune un lamentable appel, fait du courroux des vents et des cris de naufrage. Les gens verts frissonnants sont pâles dans la brume. Sous le morne brouillard qui roule sur la mer, bondit, hurle et s'écroule un tumulte d'écume. Et dans ce vaste deuil qu'étreint ce ciel de fer, nous sentons dans nos cœurs l'indicible amertume de nos baisers d'adieu flagellés par l'hiver.